Nihin Bawipa ni, Bawipa thangṭhatnak ni sunglawi ah zumtu nu le pa, u le nau le fale nan zapi te he tiah Bawipa bia i ruahṭi dingin le cun nan hmaika dir kho in caan sunglawi ka hmuh caah kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat, lawmhnak tampi ka ngei. Ka hmur kan ka in Pathian bia rel ka duhmi tlamtling in ka chim dih khawh lo zongah a thei a ngaitu nih nan thinlung chungin fiannak le hngalhnak nan ngeih khawh cio nakhnga ding caah pumpak cio in thlacam rak ka bawm u ti zong kha vun in sawm kaan duh hna. Nihin i rel ding i ah kaa thimmi Baibal caang cu kuatkhatnak Timote a ngan pakhat a hme pathum in panga kar kha a si lai. Masidonia ram lei ka rak kal pah i ka rak in fial bantuk khan Efesa khua ah um law ti ka duh. Efesa khua ah khan cawnpiaknak hman lo a cawnpiaktu hna an um i kha hna kha ngolter kho hna law ti ka duh. Kha bantuk tuanbia menmen hna le chuahkehnak min saupipi in an ṭialmi cazin menmen hna kha cu zeihmanh an si lo caah hlaw hna u tiah na rak chimh hna lai. Zeicahtiah kha bantuk thil nih khan bia alnak lawnglawng a chuahpi i zumhnak in hngalh khawh a simi Pathian khuakhannak kha zeihmanh a langhter lo. Hi bantukin bia kaan cah tikah kaa tinhmi cu a thiangmi lungthin le a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi chungin a chuakmi dawtnak kha a si. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ah chim dingin tlangtar ka duhmi cu dawtnak hram pathum ti si. Asiloah cun dawtnak ti hna pathum ti a si. Atu nai i ka vun relmi chungah caang nganak zawn Kaa tinhmi cu a thiangmi lungthin, a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak chungin a chuakmi dawtnak kha a si tiah a ti. Dawtnak a chuahtertu hi thil pathum kong hi nihin ah hin hun chim ka duhmi cu a si. Hi kong ka chim hlan ah hin zei ruangah dah Paul nih Timote sinah hi kong hi a hun chim timi tlawmpal tein a background te kha ka vun chim ta lai. Atu i ka vun rel cang bangin Paul nih Timote cu ca hei kuat i a timi cu Macedonia ram lei ka kal pah ah ka rak in chimh cang bang khan khaka Efesa khua ah khan rak um law ti ka duh a ti. Khaka khua ah khan cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu hna an um i cu hna cu ngol dingin rak chim hna, rak kham hna ti ka duh tiah a ti. I cawnpiaknak hman lo timi hi a biahram vun zoh tikah zumhnak dang asilole cawnpiaknak dang ti sullam a si an ti. I cu cawnpiaknak dang cu zei khi dah si hnga ti kha amah Paul nih Timote sinah a kuatmi chung i a ngan paruk a hme pathum chungah cun zeitindah a ti tiah cun kan Bawi Jesuh Khrih bia le kan biaknak phung nih a kan cawnpiakmi he aa khat lomi cawnpiaknak phun dangdang tiah a ti. Cucaah cun Efesa Khrihfabu sinah hin cawnpiaknak dang Bawi Jesuh Khrih bia le cun biaknak Khrihfami nih an i cawnpiak tawnmi an phung asilole an i cawnpiaknak he aa khat lomi cawnpiaknak kha a rak um ti kha khan nih khan a kan chimh khawh. I cu bantuk cawnpiaknak hman lo a cawnpiaktu hna nih an hmanmi le an uarmi an chim lengmangmi cu zeidah a si kan ti si ahcun tuanbia menmen hna le a ti. Chuahkehnak min saupipi i aa ṭialmi cazin hna an si. Mah hihi English version tampi an chimnak ahcun myths and endless genealogies ti si. Mah cucu Reverend Sang Awi nih a lehmi biahren thar cauk ahcun phuahchom tuanbia sawsawh le hrih le hram kherhlai a hmangmi hna tiah a ti. I hi kong hi Paul nih a hun chim tikah hin doctrine aa palhmi a si, a sualmi a si tinak nakin anih nih Paul nih a chim duh deuhmi cu santlaihnak a ngei lomi le rinhcanh tlak a si lomi a si ti kha Paul nih a chim duhmi kha a rak si. I Biakam Bible hrilhfiahnak ṭialtu pakhat Jeremiah nih a timi cu Biakam Hlun chung i sernak tuanbia le pupa hna tefa min ṭialnak te hna pawl khi atu i Paul nih tuanbia menmen le chuahkehnak min saupipi tiah a timi cu a si tiah a hrilhfiah. Judah phung ah hin an Bible cauk tluk in a biapimi a um lo. A hlei in an phungthiam mi hna nih hin Bible ca hi an rel, an hlathlai, an dawt, pakhat le pakhat kha an pehtonh, cun an ruahdamh i cuticun dong loin cawnpiaknak an ngeih tawn. Tahchunhnak ah Bible ca chung i a ummi, Biakam Hlun chung a ummi Adam tefa hna an vun ṭialmi min cazin vialte hna kha an hlat, an zoh. Zeitindah an i pehtlaih ning si hnga? Zeicahtiah an ca hin a biapitnak cu Biakinn thiang chung i tlangbawi rian a ṭuantu ding cu Levi hrinsor a si lai ti bantuk zong kha um ve tikah khan hodah cu chung cu an si, ho tefa dah an si ti pawl hlat kha an ca hin a biapi ngaingaimi a si. I cu he pehtlai in vun bia vun pe usih law Biakam Thar chung zongah khin Jesuh Khrih a chuahkehnak Matthai nih khin tampi a ṭial. Luka nih tampi a ṭial ve. Tikah kha bantuk min cazin hna, thawhkehnak hna kha vun hlat nihin ah hin cawng usih law hlat usih law a dong kho ti lomi kha a si. Mah cucu a sual maw tiah cun a sual tinak nak le aa palh maw tiah cun aa palh tinak nak kha a si lo. Sihmanhsehlaw khan nih khan zeidah a chuahpi lai timi tu kha Paul nih a chimmi a si. I kha bantukin kha tuanbia phuahchommi tuanphung maw silole pupa thawhkehnak min cazin te hna pawl kha biatak tein Khrihfabu chungah luhpi i ceihmai le bia i al le i sikcaknak hna kha kha caan ah khan a rak chuak lai tiah ruah a si. Cu lawng si loin kha lio caan ah hin Greek mi cawnpiaknak pakhat cu Gnosticism, Gnosticism ti a si i Gnosticism nih cun zei thil paoh hi lungkhuaruahnak lawng tein ruahdamhnak lawng te khi a si. Cu lungkhuaruahnak le ruahdamhnak kong lawng te cawnpiaknak zong kha a hung chuah tikah kha zong nih khan kha lio caan ah khan mi thinlung a tuai ngai khawhmi kha a rak si. I Paul nih hin zei theng kha dah hi ka bia hin Judah phung cawnpiaknak kong maw asilole Greek pawl cawnpiaknak kong maw ti kha fiang tein a ṭialmi cu a um lo nain Biakam Thar hrilhfiahtu pakhat Dibelius Konzelman nih a timi cu hi hna hi cu Judah phung cawnpiaknak nih Gnostic zumhnak khuaruahnak an i lakmi a si tiah kan ruah a ṭha ko tiah a ti. I hi bantukin santlaihnak a ngei lo i a dong kho lomi khuaruah damhnak nih hin Pathian khuakhannak zeihmanh a langhter lo ti kha Paul nih a chimmi cu si. Efesa ngan pathum hi pakua chungah Paul nih timi cu Pathian nih a thli tein khua a rak khanmi ah khan zeitindah rian a ṭuan ti kha mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka fial. Paul nih hin aa tinh bikmi le a duh bikmi le Khrihfabu ca zongah a duh bikmi cem cu Pathian nih hin zei hi dah aa tinh? Pathian nih hin zei hi dah khua a rak khanmi kan caah hin a si timi kha a si. I sihmanhsehlaw Khrih Efesa Khrihfabu chungah an buaipi ngaimi a hung chuakmi tuanbia menmen le chuahkehnak kong ruahdamhnak nih khan mi lungtuai tamtertu nak a chuahpi lawng si loin bia-alnak le i sikcaknak le buainak tu kha a chuahpi. Nihin ah hin Khrihfabu kan dirhmun cio le pumpak chungkhur khar cio kan dirhmun cio zongah hin Pathian nih hin zei hi dah khua a khanmi a si? Pathian nih hin zeidah kan tuah ter a kan duhmi a si? Pathian nih hin zei hi dah kan caah biapi bik ah a kan chiahpiak timi nak nakin zeidang bia-alnak chuahtertu Zeidang buainak chuahtertu kha biapi deuh in kan chiahmi a um ve hnga maw ti kha hi Timote cakuat kan hun relnak a background nih hin biahalnak nganpi a kan tuahmi a si. Khrihfabu chung i kan i ṭhithruainak zongah, rian kan ṭuannak zongah, ministry kip i committee kip i kan cawl kan canghnak zongah hin A biapi bikmi kha si loin zeidang bia-alnak, buainak, siknak a chuahpitu ding tu hi kan buaipi deuhmi a um sual maw timi kha kan caah hin nihin ah hin biahalnak a hung ummi cu a si. I a ngaingai ahcun Khrihfa cawnpiaknak nih hin aa tinh bikmi le a phichuak cu dawtnak a si. Cucaah cun Paul nih a hun timi cu hi bantukin bia kan cah tikah kaa tinhmi cu Paul nih a duhnak kha a hun chim cang. A thiangmi lungthin le a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi chungin a chuakmi dawtnak kha a si. Mah cucun hi nah hin i ruahṭi awkah le cu thinlung cu ngei cio ding awkah hin hun chim ka duhmi le sawm kan duhmi hna cu a si. A pakhatnak ah a thiangmi lungthin. Paul nih dawtnak a luannak ti hna a pakhatnak a si tiah a hmuhmi cu a thiangmi lungthin a si. Lungthin thiang timi biafang hi a tlangpi a biafang cun a thur lomi silole zei he hmanh aa cawh lomi zei he hmanh zeihmanh aa neh lomi kha chim duh. Jesuh nih phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna kong tahchunhnak a hmanmi ah a timi cu nan hrai le nan kheng cu a lenglei kha thiang hiarhiar tein nan ṭawl hna. Asinain a chung cu nan firmi thil le mah karlak huih lungthin le mi nan va chuhmi hna thil in a khat ṭung. Nun hi hrai bantukin Jesuh nih tahchunhnak hun pek kan ti lai cu. A lenglei in a thiangmi a lo nain A chunglei ah khan firnak, mah mah zawn ruahnak, mah duhhoihnak le ṭhatlonak lawngte thur ṭung kha Jesuh nih a chim. A caancaan ah hin kan pawng kan kam zong kan theih tawnmi le kan mah cio zong nih kan chim tawnmi cu kei cu ka lung a thiang, lungthiang tein ka chim ko lai, lungthiang tein kan ti lai tiah bia kan vun i danh i cutin na si, khati khan na si, hitihin thil a si tiah kan duhmi paoh kha kan chim, kan duh ning in mi kan ti hna caan khi a um tawn. Mah khi khi a ngaingai ahcun lungthian a rak si lo. Ninghngal a si. Mi mithmai zoh lo tu kha rak si. I minung lungthin hi Bible nih a timi cu Jeremiah ngan 17 a hme pakua pahra a timi cu lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik a ti. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti loin damh khawh lo tiangin a zaw cang. Minung lungthin hi a zaw ngaingai. Sihmanhsehlaw minung lungthin a dih umnak taktak in a hngaltu, a purdah khotu le cu a zawmi minung thinlung a damter khotu le a sersiam ṭhan khotu cu Pathian lawnglawng a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Salm 51 caang hranak ah kan hmuhmi cu Bawipa lungthin thar ka serpiak law a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Biakam thar chungah hin lungthin thiang sullam hi zumtu kan si ruangah Jesuh Khrih a thisen in thianhmi kan sinak hi a chim duh bikmi a si. Johan a ngan 33 a hme pangan 11 kar ah hin Bawi Jesuh Khrih le a zultu hna kong kan hmuh i Jesuh nih a zultu hna an ke a ṭawl hna nak ah khan Peter nih a ka pum ka pum lawlaw hin ka ṭawl kun tiah a ti lio ah Jesuh nih a timi cu aa kholh cangmi cu a pumpi tein a thian cang caah a ke dah ti lo cu ṭawl ṭhan a hau ti lo. Nan dihlak in nan thiang dih, pakhat belte tiah a ti. Hika hin zultu hna cu Jesuh Khrih nih a thiangmi an si cangnak kha an dirhmun te kha a hun chimmi a si. I zumtu kan nun ah hin kan dirhmun le kan comi taktak cu Jesuh Khrih thisen in kan sual thianhmi kan sinak te hi a si i mah cucu sual i ngaihchihnak le Jesuh sinah sual ngaihthiam halnak in hmuhmi in a rami a si. Kuatkhatnak Johan a ngan pakhat a hme pakua ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlak a simi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai tiah kan hmuh. Cucaah cun Biakam Thar chungah hin lungthin thiang timi cu sual ngaihchihnak le sual phuannak thawngin ngaihthiam a comi sual thianhpiakmi sinak in a chuakmi a si. Cucaah cun Bawipa hmai ah kan dir tikah hin Bawipa kei misual ka si nain na ka ngaihthiamnak thawngin na fapa Jesuh Khrih thisen thawngin kei cu mithiang na ka siter mithiang ka si timi nun kha lungthin thiang timi cu a si. Cu lungthin cun dawtnak a chuak. Sihmanhsehlaw Pharisee thinlung atu nai Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi chungthu lengnal Mah zawn ruahnak in a khatmi thinlung nih in dawtnak hi a luang kho lo. Sual i ngaihchihnak le Bawipa ngaihthiamnak pom a pommi sinak nih hin dawtnak a chuahter ti kha hika ah hin lungthin thiang tiah hin a kan cawnpiakmi si ti hi hun chim ka duhmi a si. Cucaah kan thinlung a thiang cio maw? Kanmah tein i check ding kha ka van in sawm hna. A pahnihnak cu a thiangmi chiaṭha thleidannak ti a si. Dawtnak a luannak ti hna a pahnihnak cu a thiangmi chiaṭha thleidannak a si tiah Paul nih a kan cawnpiak. Chiaṭha thleidannak timi hi Mirang in conscience an ti. Latin holh cun con timi le sio timi aa fonhmi si an si ti si. Con timi cu together a si i sio cu to know ti kha a si i to know together hngalhṭi tinak a sullam a si ti si. Chiaṭha thleidannak timi hi. Imah cucu phunkhat in hngalhpitu ti zong in leh khawh a si ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian nih hin kan thinlung chungah hin hngalhpitu a chia a ṭha hngalhpitu kan thinlung chungah hin a kan chiahpiak. Paul caah hin chiaṭha thleidannak hi a biapi ngaingai mi a si. A cauk chungah hin voi 14 a ṭial i Roma ngan hlei Roma ngan pahnih a hme 14 15 chung hoi hna a timi cu zeidah si kan ti si ahcun Gentile mi Gentile mi cu a ti Moses nawlbia ngei hna hlah hmanh sehlaw Bawipa nawlbia kha an thinlung chungah aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih a langhter ko. Cucaah Jentail mi hna zong nih hin Moses nawlbia an ngei lo nain Pathian nih an thinlung chungah a nawlbia a pek hnanak a langhtertu Bawipa nawlbia an ngaih lo ahcun kha an ngaih lonak kha tehte Bawipa nih a chiahpiakmi hna cu an chiaṭha thleidannak kha a si. Catholic theologian a simi pakhat Henry Newman nih chiaṭha thleidannak cu minung nih ding tein kan nun khawhnak hnga ding caah lam hmuhsaktu ding caah Pathian aw a si a ti. Pathian nih minung lungthin chungah a chiahmi laksawng sung a si i a bia kan ngaihnak thawngin Khrih aiawhtu kan si khawhnak hnga ding caah chiaṭha thleidannak cu Pathian nih a kan pek. Mah cucu Billy Graham zong nih chiaṭha thleidannak cu Pathian nih sual kan tuah lonak hnga caah kan thinlung chungah ralrinnak petu alarm a chiahmi a si. Pathian nih hin aho kan cung cio ah kan thinlung chungah hin sualnak kan tuah lonak hnga ding caah alarm a kan chiahpiak tinak a si. Cucaah chiaṭha thleidannak aw kan chiaṭha thleidannak aw kan ngeih lo cu sual a si tiah chim khawh a si hnga. I sihmanhsehlaw kapkhat lei ah a hung um vemi cu sualnak nih hin chiaṭha thleidannak cu a tha a derter khawh ve ti kha Baibal ca chungah kan hmuh ve. Paul nih kuatkhatnak Timote a ngan kuatkhatnak Korin a ngan pariat a hme pakuan 13 chungah Chiaṭha thleidannak cu sualnak ruangah hin a der. Cun kuatkhatnak Timote a ngan pali a hme pahnih chungah chiaṭha thleidannak cu sualnak nih hin a ngongter a ti. Cun kuatkhat Titus a ngan pakhat a hme 15 chungah sualnak nih chiaṭha thleidannak cu a thurter. Cucaah sualnak nih hin kan chiaṭha thleidannak hi a derter khawh, a thurter khawh i cun a ngongter khawh ti kha hi Baibal cacang nih hin a kan cawnpiakmi a si. Pathian duhnak, Pathian bia si loin zei dangdang nih a hlein Pathian duhlonak thil nih kan thinlung a uk a si ahcun cu nih cun kan chiaṭha thleidannak kha a hrawh khawh tinak a si. Tahchunhnak ah a chiakha tukmi nunphung a ngeimi pawngkam ah kan chuak i kan ṭhang i khanih khan kan nun a kan uk ve si ahcun kan chiaṭha thleidannak nih khan nunphung ṭhalo ngaimi thil a hei tuahmi kha a sual hi tiah a kan ti kho ti lai lo. A sullam cu khanih khan kan chiaṭha thleidannak kha a ngongter. Nu a serhsat tukmi nunphung kan hei ngei hnga. Kan senior pastor nih a kan chimh tawnmi India ram i hlanchan an rak ngeihmi nu an rak serhsat tuk hna i an nunphung pakhat ahcun a va a thi ahcun a va sinah khan mei an khangh ve ti bantuk nunphung hna khan rak nung ve usila law kan chiaṭha thleidannak nih khan nu serhsatnak zomhtaihnak kha alam a kan pe lai lo. Mah cucu chiaṭha thleidannak thur silole a ngongmi a rawkmi a sinak kha a si. Cucaah cun a thurmi chiaṭha thleidannak aw ngeih ahcun kan sual kho ti kha a si hoi. Cucaah Paul nih a hun chimmi a thiangmi chiaṭha thleidannak silole a ṭhami chiaṭha thleidannak ngeih hi a herh tukmi a si. Paul nih siter a kan duh bik cem cu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian duhnak asilole Pathian bia kha hngalhnak thawngin kanmah le kanmah kan thinlung chungah i titernak i hlennak um lo tein Cu Pathian i a duhmi te a nawl ngai lakin a kan hruaitu kha chiaṭha thleidannak thiang tiah a timi cu a si. I Paul nih hin a dirhmun aa chimmi ka duh ngaimi pakhat cu zei a si ti ahcun Amah hi misual mi hna lakah hin a sual bik cem ka si ko tiah aa timi a si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a zumh hnu in a nun kha Bawi Jesuh Khrih lei ah a hoih cang hnu cun a ti bakmi cu lamkal lamkaltu a ngan 23 a hme pakhat ah a timi cu zeitindah a ti ti si ahcun ka u le ka nau hna a ti. Nihin ni hrimhrim tiangah Pathian hmaika i ka nunning ah ka chiaṭha thleidannak cu a thiang ko. Hebru caṭialtu zong nih a ngan 33 a hme 18 a timi cu thla kan campiak lengmang ko u. A hmaanmi thil kha tuah kan duhmi a si zungzal caah kan chiaṭha thleidannak cu a thiang ko tiah an ti ve. Mah cucu zumtu pakhat cio i kan dirhmun, kan thinlung put zong kha a si cio ding kha a si. Hi bantuk chiaṭha thleidannak thiang nih hin dawtnak a chuahter. Asinain kapkhat lei ah Timote a ngan pakhat Timote kuat khatnak Timote ngan pakhat a me hlei kua chungah Paul nih a timi cu cawnpiaknak hman lo cheukhat nih cun a ṭhami chiaṭha thleidannak cu zeirel loin an um i an hlawt tawn caah zumhnak an zumhnak kha an rawhter tawn tiah a ti. Chiaṭha thleidannak thiang kha zeirel loin um hi zumhnak rawhternak a si. Cun a pathumnak, dawtnak a luantertu, a luannak ti hna cu zumhnak taktak a si. Paul nih zumhnak kong a chim tikah hin Pathian cungah bochannak, hngetchanhnak ngeih kha a chim duh bikmi zungzal a si. Pathian nih a kan dawtnak, Pathian nih a kan khamhnak vel, asilole Jesuh Khrih nih kan ca i a kan tuahpiaknak vialte kha za ah za bochannak i hngetchannak kha Paul nih hin a chim zungzalmi a si. Cathiang ah Bawipa min aumi paoh cu khamh an si tiah a ti. Cucaah cun khamh ka si ti tiang kha khanih khan a hun chim duhmi a si lo. Khatiang lawng kha a si lo. Kan nunnak cu amah sin ah i ap i kan nunnak tawhtlaitu ah i serh ngam, i bochan ngam kha chim duhmi a si. A bia chungah nun ngamnak, kan nun kha mongtu ah a bia kha i tlaih ngamnak kha a si. Vanlawng in khualtlawn aa timmi nih hi vanlawng nih hin khika tiang a ka phanhpi khawh lai, himnak a pek khawh lai tiah kan zumh i kan i bochan i vanlawng chungah kan lut ngam, vanlawng chungah kan ṭhu i hnangam tein dai tein kan um ngammi bantuk khi zumhnak cu a si. A bia nun ngam, a bia in cawlcangh ngam, a bia in biachah ngam kha a si. I kapkhat lei ah Pathian bia ah nun ngam lo silole Pathian bia in nun lo cu kan caah hin zumhnak Paul nih a hun kan chim duhmi taktak zumhnak bochannak timi kha a si lo. Hika hin zumhnak taktak a vun ti tikah hin taktak timi te hi a um i mah hihi Biakam Thar chungah hin biafang voiruk a lang ti a si. Genuine silole sincere ti kha a si i a biahram cu not le hypocrisy timi biafang pahnih i titernak um lo hansawng um lo a deu a si lomi a si taktak timi cu cucaah cun zumhnak taktak ti cu i titernak um lo tein Pathian i bochan Pathian bia ah nun kha a si. Phundang in kan chim ahcun nifate kan i nunpi ding kha chim duhmi a si. Kan zumhnak kan nunpi lo ahcun cu zumhnak cu zumhnak deu a si ti kha. Cu zumhnak taktak cun dawtnak a chuak. John Wesley nih a timi cu the foundation is faith, the end love. Zumhnak cu a hrampi a si i dawtnak cu a donghnak a si. Efesa ngan panga a mi pahnih chungah kan hmuhmi cu Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan ca a pek bantukin kannih zong nih kan nunnak cu dawtnak kannih zong nih kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si tiah Pathian nih a kan dawt tiah kan zumh caah Pathian cu kan dawt ve i amah bangin midang kan dawt khawh ve hna. Pathian vel kan chungah a nun lawnglawng ah midang cungah vel kan ngei kho ve lai ti kha a si. Dawtnak cu a caan ahcun a har ngaimi a si. Bawi Jesuh nih nan ral va daw hna u law an hremtu hna kha an hremtu hna kha thla va campiak hna u tiah a ti. Kan Bawipa nih a kan fialmi a si. A fawi lo ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw zumhnak taktak ngeih ahcun kan ral hmanh hi dawt khawh a si ko ti kha hi bia nih hin a kan chimhmi a si. I Paul nih Timote sinah ca a kuat i thazaang a pekmi cu na pi Louis le na nu Junius nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zum. Na cung i ka kut ka rak chuan tik i Pathian nih aan pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo, ṭhawnnak, dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter tiah a ti. Zumhnak taktak a ngeimi nih cun dawtnak a chuahter. Paul zong kha remind a pekmi cu zumhnak taktak a ngeimi na si kha. Kha na zumhnak nih dawtnak, ralṭhatnak le thiannak a chuahter kha tiah a timi a si. Nu le pa, u le nau hna, fale hna, Baibal chungah hin Thinlung cu minung pakhat i a chungmuru asilole a nun tawhtlaitu a si tiah a kan cawnpiak. Kuatkhatnak Peter a ngan pathum hme pali ah nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si tiah a ti. Mi pakhat i aho a sinak a langhtertu bik cu a lungthin a si. Cuka hmun cun Pathian he an i pehtlai. Cuka hmun cun Pathian a biak. Asilole cuka hmun cun Pathian kha a doh. Cuka hmun cun Pathian a thangṭhat i cuka hmun cun Pathian zong kha zeirel lo in a ngaih khawh. Nihin ah hin kannih cio zong kan thinlung chungah a muru bantukin aa hlummi a thiangmi thinlung, a thiangmi chiaṭha thleidannak, zumhnak taktak hi kan ngeih khawh cio nakhnga ding caah hin hi Pathian bia nih hin a kan fial tiah ka ruah. Cu ka hmun cun dawtnak a put. Cuka hmun cun Pathian nih a kan tinhpiak taktakmi dawtnak a chuak. Nihin cu Bawipa zanriah kan hman ni zong a si. Kuatkhatnak Korin a ngan 11 a hme 28 chungah kan hmuhmi cu cucaah ahohmanh nih amah le amah kha a thinlung i dap cikcek sehlaw cu hnu ah chang cu ei sehlaw hrai cu ei sehlaw tiah a ti. A thiangmi thinlung, a thiangmi chiaṭha thleidannak, zumhnak taktak, aa tlaihmi, aa nunpimi si cio ko si law ti khan hin ah vun in sawm kan duhmi hna si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.